Республикӑра чӑваш литератури вуламалли 100 кӗнеке акци иртет. Унпа килӗшӳллӗн наци литературин чи лайӑх произведенисене суйлӗҫ. Акцие авӑнӑн пӗрремӗшӗччен виҫӗ тапхӑрпа ирттерӗҫ. Акцин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Культурӑпа ӑслӑлӑх, вӗренӳ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе общество организацийӗн представителӗсем вулама тивӗҫлӗ кӗнекесене суйласа палӑртнӑ. Ҫак списока чӑваш литературин классикӗсемпе хальхи авторсен произведенийӗсем кӗнӗ. Ҫак акцине культура министерствипе наци библиотеки пӗрле йӗркелерӗҫ. Акци тӗллевӗ вӑл халӑх патне чӑваш литературин чӑваш кӗнекине ҫитересси, 100 лайӑх кӗнекене тупса палӑртасси, халӑх хушшинче сарасси. Акан 25-мӗшӗнчен акцин иккӗмӗш тапхӑрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикин наци библиотекин сайтӗнче сасӑлав уҫӑлчӗ. Кашни вулакан хӑйне килӗшекен кӗнекешӗн сасӑ пама тата списокра ҫук кӗнекесене сӗнме пултарать. Акци пӗтӗмлетӗвӗпе наци библиотекин сайтӗнче чӑваш литература 100 вуламалли кӗнеке электрон пухӑмӗ вырнаҫӗ. Кашниех www nbchr ru адреспа кӗрсе ҫак кӗнекесене вулама пултарӗ. Унччен вара 100 чи лайӑх кӗнекене суйламалла. Иккӗмӗш тапхӑр сасӑлавӗ ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов.